السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала беркате дойла вай вовшахкхетар. Дала ниӀматаш хьан тӀехесна вайна. Цхьана заман чохь баланаш тӀехеснера вайна, оцу баланаша делхийна а, оцу баланаш Ӏовжийна а, чахчийна а, даржийна дӀадахийтина вай къам. Оцу тайпана баланаш Ӏевшина къам ду вай. Оццул чӀогӀа и баланаш вайна тӀебиссина, къам эшна, мохк эшна, мохк боьхна, баьржина. ТӀаккха ванах, яра мохк цкъа а кхунах мохк хир буй техь, кхунах къам хир дуй техь, кхин вай даха а дехар дуй техь хьалха санна бохуш, оцу тайпана баккхий баланаш байна вай. Вай Сибрех дахана хилла болу бала вай хьалаьцчи, къам цхьана меттера хьала а гӀаттийна, кхечу метте дӀадигна, баланах боккха бала бу бӀаьрг байнарг, баккхийчарна массарна хаьа иза. Амма вайна гина болуш болу тӀеман баланаш вайна гойтинарг хӀун дара? Махках валар, мохк бохабар, шадерг цхьаьна тӀом, хало, мацалла, гӀело, дерриге а баланаш гина вайна. Баланаш веза хилла волчу Дала тӀебоссабарна шен бахьана хуьлу, я дӀаайбарна а бахьана хуьлу. ТӀебоссабар бахьана хӀун дара аьлла вай хьовсахь, и дер дара вай къоман Делан дозанаш ца лардеш, барт боьхна. Вовшийн ца мегаш, вовшийн сий дайаш, вовшийн цӀий Ӏенош, Делан мостагӀий а, ваххабисташ, хавариш хьан чу а баьхкина, даккхий питанаш, даккхий зуламаш вай къоман юкъахь кега а дина, бала тӀе бан бахьана хӀоьттира. Массарна а цхьатерра. ХӀинца вайна хьан гуш долу я ниӀматаш, я ирах ихина йолу момсурш, кхайкхаш волу молла. 300 маьждиг дара вай цу хенахь, хӀинца 1200 маьждиг тӀекхетта вайна, 1500 маьждиге хьалакхочуш лаьтта вай. Цхьа а хьуьжар яцара вай, дагахь Къуръан Ӏамош, хӀинца бархӀ хьуьжар ю вай. Къам эшнера вай 300 эзар саг. ХӀинца 500 эзар саг тӀекхетта оцу тайпана Дала ниӀмат хьаделла вайна, адам дебна вай, мохк табелла вай, эгна вай, исбаьхьа девлла вай, арахьара нах хьега а хьоьгуш, кхиболчу мехкашкахь болу нах хьийса а оьхуш, оцу тайпана Дала ниӀматаш тӀехесна вай. Дала бала дӀа а айбина, ниӀмат тӀехецарна хӀун бахьана хӀоьттира хьовса деза вай. Вай хьевсича вайна хӀун карадо? Деле доӀа деш долу къам, Деле массо а ша-ша волчохь оькъушна гӀиттуш, зерате ихуш, мовлатехь, зикрехь, доӀанаш деш, хӀара бала вайна тӀе дӀаайбехьа, бакъонда ваккхахь, оцу тайпана Деле доӀанаш а дина, Дала вай къоман дика а дина, ша цунна дика а дина. Доккха Ӏилма а делла, доккха хьекъал а делла, майралла а елла, деналла а делла волуш волу Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, шегахь дуьззина дин а долуш къонах а ваьккхина Дала, хӀинца вайна хьан гуш йолчу оха маьршоне хьакхачийна вай. Тахана вайна тӀейогӀуш выбораш ю, оцу выборашка арабовлар къоман барт хилар ду, барт гойтар ду, вай Дала мукъалахь барт болуш къам ду, барт Дала Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш, Дала гӀазот къобалдойла цунна, къам цунна гондахь гул а делла, и барт бахьана долуш коьрта хӀоьттина долуш долу бала дӀаайбан бахьана къоман барт хилар ду. Цхьа а шеко яц цунна, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлларг: шина стеган барт хилчи, кхозлагӀа веза хилла волу Дела ву. Делан гергарчу нахе, эвлаяашка хаьттина, бала дӀаайбарна бахьана хӀун дан деза оха, бала дӀаайбайта? ХӀара Дела хьахаве, оккхул хӀара бе, хӀара боху бе бохуш дукха хӀумаш дуьйцу-кх. Массарел коьрта долуш долу бахьана барт хила беза аьлла-кх. Вай харжамашка дахар маьӀна дийцуш вовшах кхетта ду-кх вай. Оха харжамашка ваха веза ала а аьлла я, вай юха а хьевсина, вайгахь дерг хӀун ду а хьаьжна, вай лайна болу баланашка хьевсина, вайгахь долу ниӀмате а хьаьжна, хастам бан безийла а хиъна, барт бахьана долуш Дала вайх къинхетам бинойла а хиъна, хӀара барт вай ларбан безойла а хиъна, барт ларбарах бахьана, доккха бахьана, харжамашка цхьатерра къам арадалар, цхьана дашехь хилар, цхьа барт болуш хилар, цхьа куьг долуш хилар, оцу тайпана хилар, и чӀагӀо ю-кх Далла гергахь. Дала мукъалахь, вай бусалба динах, вай махках, вай пачхьалкхех дог а лозуш, хаза вай барт гойтуш, вай цхьаъ хилар гойтуш, выборашка массо а хенахь вай юьхькӀам болуш ара ма-довлара ара а довр ду. Оцу вай харжам тӀехь Дала мукъалахь вай дӀа а гӀур ду. Къинхетам болуш Дела а ву, Дала къинхетам бойла вайх. Суьйре дика хуьлда массеран, тӀаккха вайна ма-хаъара тӀейогӀуш выбораш ю, вай шен-шен хенахь выборашка тӀекхаьчча дода а доьдуш, елла езачун голос дӀалуш беш болх бу. ХӀинца 15, 16, 17 мартехь вайн выбораш ю, Дала мукъалахь вай даим ма-даггара хаза гергара нах чуьра йиш-ваша эцна даха а дахана кхаж тосур бу аьлла, цхьа цунна шеко йолуш цхьаьна кхетта дац вай, делахь дага а доуьйтуш, вовшах дага а довлуш, дерг хьаха а деш аьлла, иштта цхьаьна кхетта ду вай. ТӀаккха волуш волу вай президент страны, цо бина болу болх ас ца бийцича, шуна хӀоранна вайна чукхочуш бу иза, цо еш йолу социальный выплаташ, безработный, цомгуш беран. Массо а агӀор социальный объекташ еш, нахана оьшуш долу хьашт кхочушдеш. Нохчийчоьнан пайда хьабаьлларг вай Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, иза, цунна гондахь долу вай нохчийн къам иштта цхьаьна къахьегар бахьана долуш, хӀинца вай волуш волу паччахь Рамзан-Хьаьжа бахьана долуш ду. Делахь цара дӀакховдийна долу машаре куьг, дуьхьал куьг кховдийнарг президент страны Путин ву. Цундела вай кхаж достойныйчунна таса беза, тӀаьхьалонна таса беза, вайна гӀоле верг вайна харжа веза. Дала аьтто бойла шу массеран.